Good afternoon, brothers and sisters. Let us pray the Rosary. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord. He was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary. He suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended to the dead. On the third day, he rose again. He ascended into To heaven heaven and is seated at the right hand of the God the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body and life, everlasting. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the... Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. The joyful mysteries. The first joyful mystery is the Annunciation to the Blessed Virgin. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women,
and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires on hell, and lead all souls to heaven, especially those who need most of thy mercy. The second joyful mystery is the visitation of the Blessed Virgin Mary to Saint Elizabeth. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires on hell, and lead all souls into heaven, especially those who need most of your mercy. The third joyful mystery is the birth of Jesus in the stable. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women,
and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires on hell, and bring all souls into heaven, especially those who need most of your mercy. The fourth joyful mystery is the presentation of Jesus in the temple. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory, Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those who need most of thy mercy. The fifth joyful mystery is the losing and finding of the child Jesus in the temple. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and bring all souls into heaven, especially those who need most of your mercy. Hail, Holy Queen, Mother of mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, for banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, O most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Pray for us, O Holy Mother of God, that we be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal salvation,
Grant, we pray, beseech thee, that that meditating upon these mysteries of the most holy rosary of the Blessed Virgin Mary, we may imitate what they contain and obtain what they promise through the same Christ our Lord. Amen. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Mark. Manubena na po kita sa mahal na Divino Rostro. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Awit sa pagpuon. Umaunang kagurangan, magawit sa Diyos. Ang Diyos iyo ang kagurangan, kagibunin langit asin dagat. Umaunang kagurangan, magawit sa Diyos. Pagsambahon, pasalamatan, kahit tungo niyan magkagurangan. Umaunang kagurangan, magawit sa Diyos. Pamibi sa pagpuon, maluhod po ang gabos. Maherakon na gayong paratubos, Jesus na samuyang kagurangnan, ruluhod sa imong pamitisan, inuumaw niya mo an sa imong sinanglitan na lalawgon. Nahuli sa samuyang kaligtasan, napaduman ka sa Getsemane, sa pagpamibi sa imong Diyos noon na Ama, duman sa Getsemane, ginanot ka nin dugo, na nagdalihig sa imong mahal na lawog. Asin inako mo ang pasaluib na hadok nin apostol na tampalasan, na iyong sukat ikamidbid sa imo, kan sa imong mga kaiwal. Puon duman, sagkod na ipako ka sa krus, daima sabi an sa imong mga kasakitan na tinios, para sa samuyang kaligtasan. O maherakon na paratubos, dailugod kami maging mga pasaluib sa imo, huli kan samuyang mga kasalan, atangani sa samuyang paghurup-hurup kan sa imong mahal na lawong, asin kan mga tinios mo, huli sa muya, mamidbiran lugod niya mo, an sa imong dakulang pagkamuot sa samuya, tanganing balusan man niya mo ika, kan samuyang dakulang pagkamuot sa saimo. Amen. Dalit.
tumagayon na Jesus, binasag pulos, itumabain ang bud, natalak sa pagkabuod, naluguri ang manululog. Ang banwan minagalang sa lalaugon mong mahal. Sinungaling kahirapan, patubos ning tirahan. Ibinalat sa satuya, ininda pulang biyaya. Ang gabat nin pagkasala, nagsusulsul kami, Ama, sa atubang mo na luluga, panbilog na pagpabaya, ang ngaran na pagkasala. Ang banwaan minagalang sa lalaugon mo mahal. Sinungaling kahirapan, para tubos nin tinaman. Aming mga himulaya sa damat lutong linuman, nasa mga kaibuan, ikasamong paalawan. Naniming maturukan, lawag mo sa kalangitan, sa langit kamurawayan. Ang banwaan minagalang sa lalaugon mong mahal. Sinungaling kahirapan, para tubos ning kinaban. Pag-arang nin banwaan, sa lambang pag-arang po, an gabos po, maarang kagurangnan, ipahiling mo sa muya, an sa imong dibeno rostro. Uliton ta po. Kagurangnan, ipinahiling mo sa muya ang sa imong divine rostro. Tanganing magdanay sa grasya an mga banal, asin madaraman sa kabanalan an mga tao, huli kan sa indang marhay na gibo, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, ipinahiling mo sa muya ang sa imong divine rostro. Tanganing mabihag an mga parakasala, asin nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalan nin katanosan, asin kabanalan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, ipinahiling mo sa muya ang sa imong divine rostro. Tanganing ilikay kita sa peste, hilang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, ipinahiling mo sa muya ang sa imong divino rostro. Tanganing kitagabos sa pagdibusyon sa divino rostro,
Matingrawan kita kan liwanag nin lalawgon nin kagurangnan, asin matalaman sa satuyang pagkabuhay, an sa iyang pagkaherak, asin pagkamuot, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, ipinahiling mo sa muya ang divino rostro. Pamibi sa ikaapat na aldaw. O Jesus, huli kan sa imong transfigurasyon, ipinahiling mo ang kamurawayan kan sa imong pagka-Diyos, nagbanaag an sa imong banal na lawog, an iyong sukat na dahilan kan paglaad nin pagkamuot kan sa imong mga piniling apostoles, ika an kapanoan, asin kabilugan, kan pagpahayag nin mahal na Diyos, sa Diyos noon nakamawotan, o mabuot na maestro, tukduan sa mo andalan, pasiring sa Ama, pahilingan sa samo an sa imong kamurawayan, minamawot niya mo, na iwaras mo sa mo an sa imong kahagadan sa nobenang ini, kun iyan, para sa imong orog na kamurawayan, asin para man sa karahayan nin samong kalag. Amen. Pamibi ki divino rostro. O Jesus, sa imong makuring pagsakit, ikan naging nyamong pangarugan, sa imong makalunos-lunos na lalawgon, yaon ang dakulang pagkamuot. Kami napupuspos kan samong kamawotan, na ikakamotan, asin lugod kamotan kan gabos, siring man. Inuomaw mi an sa imong banal na lalawgon, ninuhuli tayo iyan ang ladawan kan satong Ama sa langit. Ang luha sa imong mga mata, garo sarong perlas, na samong minamawot na makua, asin may atang para sa sako, para sa samo, asin kan gabos na makasalan. O Jesus, papaglaada kami kan sa imong pagkamuot, tanganing an samusa ng maging kagustuhan, iyo an paghurop-hurop kan sa imong mamurawayon na lawog. Amen. Huring pamibi, mahamison asin mamumoton na gayong lawog nin samuyang paratubos, na inuomaw sa bilog na kabikolan. Ika an panarigan asin paalawan niya mo, sa imo itinitingkalag niya mo an samuyang mga mata, sa imo dinadara niya mo an samuyang mga pagngayo-ngayo. Magdalita ngani na sa imong akoon an samong paggalang asin kaludukan na namamatean niya mo sa samong pag-isip-isip kan mga kasakitan na tinios mo huli sa samuya. O sinanglitan na lalawgon nin samuyang paratubos, maghade ka sa samuyang puso, tanganing bulanos na idusay niya mo sa imo, an samuyang pagkamuot, paliwanagi an samuyang pag-iisip, tanganing ikasana an samuyang midbidon na kagurangnan, asin panuanin kusog an samuyang buot, tanganing makalikay kami sa anoman na kasalan. Ini hinahagad niya mo, huli man sana kan sa imong pagkamaherakon, asin dakulang pagkamuot sa samuya. Amen. Amen. Huring awit, matindog po ang gabos. Kabulangan, kapatawaran, sa mo na mga parasalan. Ang samuyang kamawotan, O Kristo
Kristo kami kahirapan, sa samuyang kakulakusan, sa samuyang mga karapatan, karunangan kami tabanan, dahil mo man kami lingawan, duman sa saimong Awiton tapo an awit ki Divino Rostro. Sa ngaring Ama, asinin aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Amen.
Mga pamibi asin nobena, ki Nuestra Señora de Peña Francia. Sangaran ka nama, asin aki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Awit. Espiritu, o kaglalang sa puso baghero ka, ang biyaya mo sa butawan, ang puso Pagsulusol kan kasalan, kagurangnan niya mong Heso Kristo, Diyos na totoo, asin taong totoo. Sa imo kami may pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Nagsosulsol kami, ninudok sa buot, ninhuli sa pagkakasala niya mo sa imo. May pasarig na sa imong pagkamaheherakon, nagmamaawot kami na dain na magkasala geraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima. Nabuot niya mong umawon sa gabos na aldaw, nin sa mong pagkabuhay, orog na ngunyan, naan sa mong pagpamibi, sa muya man ay dinudulot sa iya, bilang samo man na ina. Amen. Pamibi sa pagpuon. Maninigong gayong mamamoto na reyna, asin ina niya mong Maria, ang sa imong mahamiso na ngaran, nagkakataong kaugmahan sa langit, nakakaranga sa daga, asin nakakapagpatakot sa infierno, sa pagmauot kan Diyos na ipadara sa iyang aki, sa pagbuaras kan kapanoan nin kaligtasan, kapalaenan asin mga biyaya, an isinamno sa imo kan ipinangidam ka, mga biyaya, an itinao sa imong urog kapalad, na pagkabuhay, mga kadakulaan, asin isinamno sa imo nin makakamhan. Tabangi kaming magkapagheras kan kapanoan mo, tabangi na matawan, ang naghihelang nin kaumayan, ang nagmumundo, kaalingan, asin sa para sa kasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin ang mga anghel nag-uugma, asin ang Santissima Trinidad, pinagmumuraway o Maria sa muyang ina. Ika pinasarig sa kamurawayan ni Jesus, na nagsakit na gadan asin nabuhay liwat. Sa pagtubos sa muya, minasarig man kami sa iya, na nagtugdas kan banal na sakramento ng Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi, asin sa pagdebosyon sa imo, na siring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong, na nakakaumay kan sa mong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang, sa samuyang mga kaipuhan. Nag-aarang ako nin udok sa buot sa imo, o mahal na ina, nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang nguso, tanganing matala ng gad sa sakuyang puso, ini mga mahamison asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peña Francia,
Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña Francia. Ipamibi mo kami. Magpamibi kita ki Birhen Maria, sa pagpahayag kan mga tataramon nin makimaherak asin ipamibi manyatoan. Ave Maria, pano din grasya, an kagurangnan kaibamo. Paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kang Diyos, ipamibi mo kami mga makasalanan ngunyan sa God sa pagkakanya mo. Amen. Mamumoton kong ina, sa gabos na panahonin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na magin maninigo asin magin kasaro kan sa imong mamumoton na aki. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kang Diyos, ipamibi mo kami mga makasalanan ngayon sa God sa pagkakanya mo. Amen. Agihan ni mga langit no na biyaya, tawi kami nin luha, nanganing pagtangisan mi an samong mga kasalan. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kang Diyos, ipamibi mo kami mga makasalanan ngayon sa God sa pagkakanya mo. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami, laban sa mga sugot, kan sa mong mga kaiwal. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kang Diyos, ipamibi mo kami mga makasalanan ngayon sa God sa panginoon mo. Amen. Ikinabubuhay asin namumutan na akin ni Joaquin, asin Ana, daraman kami sa imong mahal na aki. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Maria, ipamibi mo kami mga makasalanan ngayon sa God sa paghinagnya mo. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkuaman kami sa oras nin sa mong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tatanin langit. Ave Maria, pano nin grasya, an kagurangnan kaibamo, paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan si Jesus, an bunga kan sa imong sinapupunan. Santa Maria, Ina kang Diyos, ipamibi mo kami mga makasalan ngayon sa God sa Panginoon mo. Amen. Pamibi ki Nuestra Señora de Peña Francia. Hilingaman kami o maherako ng ina, Birhen de Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kaheraki man kami na minadolok sa imo, pano nin pagsulsol, at amanan sa mong pamilya, katuod asin para sorog. Tabangi kami na sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadan na. Orog na itong nangangaiponin sa imong pagtabang, sa oras din sa mong pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan. Antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki. Tanganing masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayan bilang sa imong mga deboto. Nadara kandakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang, Nuestra Señora de Peña Francia, pamilian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, surugaan mga nakikimaherak kay Kristo, tabangi ang mga maluyaan isip asin buot, pamibianan banwaan, pakimaherakan ang gabos na klero, hare pabayae ang kababaihan na namumuot sa imo, mamatay ang lugod ang sa imong pagtabang, nin gabos na nag-uumaw sa imo, o inang Birhen de Peña Francia. Papag kanigoa, o Birhen na makapag-umaw kami sa imo. Tawi kami ng kabagsikan sa pagkikipaglaban sa samong mga kaiwal. Pamibi sa ika-4 na aldaw. May herako na ina niya mong Maria Bitoon,
nin kadagatan. Nagiya kan mga nawawara sa maisog na dagat, kan kinabanon na pagkabuhay. Nagngangayo-ngayo kami sa imo nin may pagpakumbaba, asin pagsarig sa tabang mo bilang samuyang ina. Iligtas mo kami sa balakid na mga sugot asin pag-alaman na buot. Umulang sa samuyang dalan, pasiring sa kaligtasan sa langit. Sa tabang mo bilang samuyang ina, makalikhay mandugod kami sa ampas na pinaglalakawan nin sa mong mga maraot na pag-isip asin pagbuot. Siring sa magliwanag na bituon, tabangi kami sa na magkaigwanin ilaw sa buhay na taning dae masala sa samuyang paglakaw. Pasiring sa daing kasagkora na buhay, na nagahalat sa muya, tangani man na makamtanya mo ang kaugmahan, na makaibahan ka sa kamurawayan, na mayong kasagkoran. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Dalit. Virgen Maria, mahal, di Peña Francia ngaran, patrona nin kabikulan ni kami sinasarikan. Ikaanli na laungan, urong na sinasarigan, sa pag-aarot na marhay sa langit na murawayan. Di mo kami pahayaan, di kita ininakan, kundi mo kami tabangan ng marhay na kadaratnan. O Virgen Maria, mahal, di Peña Francia ngaran, patrona nin kabikulan ni kami sinasarikan. Minanut kami ngunyan, sa harapan mong sinanglitan, sa Diyos kami hagad man kawat kang sa mong kasalan. Sa imong inang mahal, sa muyang hinagad mo, nasa muyang kahiyahan, gabos na mga kasalan. O Virgen Maria, mahal, di Peña Francia ngaran, patrona nin kabikulan ni kami sinasarigan.
Pinanyugat kaugmahan ang matinong pag-aral ning bilog na kabikolan mga katuod mo anan o mamumuto na ina inanyuga kami bala nayurok ning pagkadaghan sa langit sibong O Virgen Maria, mahal, de Peña Francia ang ngaran, patronan ning kabikolan ikang sinasarigan. Maguntok asin maghagad din mahal sa mahal na Diyos kan biyaya sabot niya itong makamtan sa tabang ni Virgen de Peña Francia. Awit. Huring awit. Huring awit. Himno kay Nuestra Señora de Peña Francia. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pagbibiyahan, kami pamibiyaan namin na dulok simo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibiyaan, kami pamibiyaan namin na dulok simo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibiyaan, kami pamibiyaan namin na dulok simo. Huring awit. Himno kay Nuestra Señora de Peña Francia. Espiritu Santo. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva!
Ita Salvadora and family, Ruby Jane P. Salvadora, Mrs. Erlinda Mansala and family, Mrs. Gloria Tiham and family, Manel and Rosemary Ginsaya and family, Dr. Erna N. Orbita, Rosa Barbicho, Mrs. Esther Oxiana and family, Mrs. Jessie H. Tiham and family, Lourdes and Jessie Andes and family, Mrs. Agnes Saraspe and family, Mrs. Estelita Nantes and family, and Lerma Durana and family. Siring man po ang misang pang alas 5 idinudulot kan mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Mario P. Bascon, pasasalamat dulot ni Maria Veronica Beltrano, pasasalamat dulot ni Marcelino Samiliano. My dear brothers and sisters, our theme for this year's celebration of Our Lady of Peñafrancia is Journeying with Ina in deepening our relationship with God in these challenging times. There are many very important factors involved in this theme that can certainly inspire us and give us the strength to face the challenges of these difficult times. First and foremost, we recognize the times are difficult. Prices are going up. We have so many issues in the realm of politics, even in the church, and even within our social and civic society. With this theme, we recognize that we need God. We need God to strengthen us, to guide us, to lead us in order to face these challenging times. But who can ever help us deepen our relationship with God? Who can ever help us approach, so to say, the living and loving God than our Blessed Mother? Mary was been chosen by God Himself to be the mother of our Savior. Mary who has opened her heart to receive the Word of God. Mary who nurtured the Word of God in her womb. Kan sa tuyang misa novenaryo, sa kaumawan kan Divino Rostro, asin ni Ina, Nuestra Señora de Peñafrancia, digdi sa tuyang parokya, pinapanungod niya to na aldaw para sa naglilingkod sa simbahan. Ang sa tuyang novenaryo mas sponsors, iyo ang mga minasunod, Prex, Ushers and Usherettes, Mother Butlers Guild, Sayos, Church Decorators, Barangay San Jose, Barangay Pangaraon asin Binatagan. Ang committee in charge, yung committee on worship. Si Maria bilang modelo kan marahay na disipulo nin kagurangnan. Ang tema sa ikaapat na aldaw kan sa tuyang misa novenaryo, nagpapagirumdum sa to na si Ina iyan pinakaurog na modelo kan gabos na mga inapod na maging disipulo nin kagurangnan. Modelo nin pagiging maimbod, asin modelo kan pagtatao kan bilog sa sadiri sa pagsunod sa kagurangnan. Ipamibinyato sa laog kan Santa Misang ini
ang gabos sa saindang masabutan nan pangapudan na maging disipulo nin kagurangnan sarong pangabsan na pangapudan sa lambang binunyagan. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa na panginginutan ni Reverendo Padre Jose O. Pimentel. Kaugmahan na daling makakaagaw, ngunit kabuyaw sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagtiripon ni mga magturugang sa imong laron. Pagtubod yamo lungkot magraron, ikaan lang na kami ako. Kaugmahan na daling makakaagaw, ngunit kabuyaw sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pakirondo, kanti pagsaliwanag kan tataramon. Paglaong yamo lugod magrikod, ikaan kaligtasan sa gabos na panahon. Kaugmahan na daling makakaagaw, ngunit kabuyaw sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanap, kung kami sa imo pinapuli. Bunganin pagpakinaban, kan hawak asin ang dugo. Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo kabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akunta ang sa tong mga kasalan, tangani magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nanangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan tan Diyos. Merak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darawon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
mamibig kitam. Diyos na kagurangnan, namimibig kami, warasan sa imong mga nasasangkuban, an mag-ugma sa danay na karahayan ning kalag asin hawak, asin sa kamamuraway na tabang ni Santa Maria, danay na Birhen, makaligtas sa kamunduan ngunyan, asin makinabang kandaing tapos na kaugmahan. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahaday, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po kita sa paghinanyog kan babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Buot ning ikapasabot sa Indo mga tugang, an manunungod sa mga nagadan, tanganing dainindo ipagmundo, siring kan ibang mga tao na daing paglaom. Kita nagtutubod na si Kristo nagadan, asin nabuhay giraray. Iyo iyan ang mangyayari sa gabos na nagadan ki Jesus. Ipag-iibasinda nin Diyos, masasabi niya mo ini sa Indo bilang katukduan, mansananin kagurangnan, nakitang mga nawalat na buhay pa, sagkod sa pagbalik giraray nin kagurangnan, dai manginutan sa mga gadan na. Sa trumpeta nin Diyos, ang tingog kan arkanghel, makurahaw kan pagbuot, asin ang kagurangnan, mahilig hali sa langit. Ang mga nagadan diyan kay Kristo, enot na mabangon, dangan kitang nawalat na buhay pa, dadarahon kaibaninda sa mga panganuron, tanganing sa baton ang kagurangnan, sa itaas. Pakatapos, magdadanay na kita sa kaibahan nin kagurangnan, sa God paman. Gamitan nindo ang mga kaisipan na ini sa pagranga sa Indo, mansana. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang kagurangnan madatong sa paghukom sa kinaban. Ang kagurangnan madatong sa paghukom sa kinaban. Bagong awit-awiton sa kagurangnan, mag-awit sa kagurangnan ang bilog na kinaban. Iusip sa iyang kamurawayan sa gabos na banwaan, an sa iyang mga ngangalasan sa gabos ng katawuhan. Ang kagurangnan madatong sa paghukom sa kinaban. Huli, tadakula ang kagurangnan, asin maninigong umawon. Kinatatakutan siya urog sa gabos na mga Diyos. Ang mga Diyos nin ibang banwaan, mayo nin halaga. Alagad ang kagurangnan iyo ang kaglalang kan kalangitan, simbag. Ang kagurangnan madatong sa paghukom sa kinaban. Magugma ang kalangitan, magugma ang bilog na daga. Ang dagat, asin ang gabos na nakakapano kaiyan. Ipag-ugma nin bilog na kapatagan, asin nin gabos na kahoy sa kadlagan, simbag. Ang kagurangnan madatong sa paghukom sa kinaban. Matindugpan gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa Jesus nakabot sa Nazaret, banwa na sa iyang pinadakulaan. Susog sa iyang kinaugalian, kan aldaw na Sabado, naglaog siya sa sinagoga, asin nagtindog sa pagbasa. Itinaw sa iya ang libro na si Propeta Isaías binuklat, asin nakwa ining nasusurat. Ang spiritu ning kagurangnan uyas ako, ulita, linahidan niya ako, asin sinugo sa pagdara kan marhay na bareta sa mga duka. Sa pagrukyaw kan kaligtasan sa mga bihag, sa pagbuklat kan mga buta, sa pagtubos kan mga inaapi, sa pagrukyaw kan balaog na taon ning kagurangnan. Linukot ang kasuratan itinao sa ministro asin nagtukaw. Ang mga mata ning gabos na sa sinagoga nakaturuhok sa iya. Dangan nagsabi siya sa inda, ngunyan mautob na ang nasusurat digdi sa saindong nadangog. Ang gabos na yaon duman uyon sa iya. Sa indang ipinagnalas ang mga nakamasid na tataramon na hali sa sayang uso, ulay ninda, bakung iyo ini ang aki ni Jose? Si Jesus nagsabi sa inda, sa luba ko, sasabihon nindo, sako ang kasabihan, mediko, bulungaan sa imong sadiring buhay. Masabi pa ko, gibuwa man daw digdi sa sadiri mong banwaan, ang nadangog ming ginibo mo duman sa Kapernaum. Alagad sabi niya sa inda, daing propeta na inako sa sayang sadiring banwaan. Sa katunayan, ginigirumdom nindo kan panahon ni Elias, daing tag-uran sa laog ning tulong taon, may kabanga, asin nagkaigwa ning dakuring gutom sa bilog na runa. Kadakul ang mga babaeng balo sa Israel, alagad si Elias, dai ipinadara sa sainda, ipinadara sa sarong balo sa Sarepta, sa runa ning Sidon. Siringman, kan panahon ni Propeta Eliseo, igwaning kadakul na mga dauton sa Israel, alagad mayo ning nauyunan kundi sinaanam sana na taga Syria. Pakadangog kay ni ang gabos na nasa sinagoga, naganggot, nagtindog asin dinara siya sa luwas kan banwaan. Sa itaas kan bukid na tutukdugan kan banwaan, asin bot nindang ihulog siya sa lampas. Alagad, si Jesus nag-agi sa tao ninda, asin naghali. Mga tugang inian marhay na bareta ning satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po sa paghinanyog kan humiliya. Pinalso ko muna sa electric pan ta, baka ako ilayog kang electric pan sa likod ko. Buko gabos na nasa an electric fan, kaya igwa nga ni yan 1, 2, 3,
bako man gabos yan na buktak mo sa number 3 ining mga yaon digdi. Ang intention ninda, tanganing mapriskuhan. Kaya ibinuktak sa numero 3. Pero dahil ninda nahiling, bako yan nakakarahay. Takon ika pinagaganot, ang kusog kanduros, baka magkaigwa kitang sa diring television, weak lungs, kung sa English, TV. Kaya, ito, pinagpalso ko muna ta. Abo ko ka magkaigwang TV, tadawa mo niyan nagpaparababa ng TV, pero anhilang na TV ay masakit. Alagad, ngunyan na nobinaryo sa ikapat na nobinaryo to ikapat na aldaw, ang sa tuyang tema, iyon tungkol kay Santa Maria na siyagi nahiling na siya naging modelo kan mga apostoles sa pagkuyog, sa pagsunod kan sa tung kagurangnan. Baka mag-una kita na paano mangyari si Santa Maria na ina kan sa tung kagurangnan, alagad nagkukuyog sa kagurangnan na sa iyang aki. Si Santa Maria, namutan ko mga tugang, yaon sa iya an kabanalan, an sa iyang pakumbabaan, ning hulita dawa nga ni an kagurangnan, aki niya, ning huli kan sinabi kan banal na espiritu sa saya, kan bago siya magbados kan sa tuyang kagurangnan, iyan day nalingawan ti Santa Maria. Kan sinabi kan anghel kay Santa Maria na mabados ka, na yan ang ikadwang persona kan Santissima Trinidad. Kaya, padago sa pag-ako ni Santa Maria, kan sa tuyang kagurangnan, bilang kagigin, alagad, di niya pinaglangkaw ang sayang pagkakagigin, kundi sa sayang pagpakumbaba, ang pagsamba sa satuyang kagurangnan, iyo ang pinadanay ni Santa Maria. Kaya ini namutan ko mga tugang, dakulang leksyon ini sa tuya, na bilang sarong kagigin, lugod mahiling ta, na si Santa Maria bilang kagigin kang kanatong kagurangnan, na itapaggamiton ang pribileyo na itinataw sa tuya, kan sa tuyang kagurangnan, bilang kagigin, kita na ang kagdaog sa laog kan baloy, kung ano ang sinabi ta, dapat masunod. Rumdumon ta, na dawa kita kagigin, ang tintosyon, nagtitintarman ka na to. Kaya, mas ang mga aki, nagkakaigwa sila ng kadefisilan, huli kung nababayad ka na to, di nila naintindihan ang sa tuyang pagkabuhay. Kaya ang usad na kagigin, siring ki Santa Maria, nagi siyang modelo sa laog kanharong. Tadawa siya kagigin na babae kan sa tuyang kagurangnan, kung igwang day pagkakasinabutan, padagos niya pinagtatabangan si San Jose na maging ama kan pamilya. Na isi ni Santa Maria, na ang kagurangnan namundag sinikinaban sa paagi kan banal na espiritu sa pagsunod kan tugon kan anghel. Alagad, dawa sa siring na pangyayari ang paggalang ni Santa Maria, ang pagkamot ki San Jose, ang pagkamot sa kagurangnan, danay ipinapamati kan sa tung kagurangnan. Sa lambang usad ka na to, tangani, mamutantaman ang sa tuyang kagurangnan. Kaya yun ang naging rason na mutan ko mga tugang, kung no pinili si Santa Maria, ningulita si Santa Maria, magiging instrumento na panalmingan kan sa tuyang pagkabuhay, sa pagkamot niya to sa kagurangnan. Si Santa Maria, naging instrumento ng kagurangnan na buko na hilingunta bilang sarong kagigin hanggang sarusa ng kagigin. Kundi mahiling talugod ang debosyon ni Santa Maria, ang pagkamot sa satuyang kagurangnan. Asin si Santa Maria
naging instrumento kan sa tung kagurangnan para sini kinaban mamundag ning sarong tawo. Kaya dakulang pribileyo an itinao ki Santa Maria, alagad an sayang pagpakumbaba, padagos na siya naging humilde sa iyang pagkabuhay. Siya naging mamumuton sa tuyang pagkamot sa kagurangnan, siya namumot sa lambang usad kanato. Kaya ininamutan ko mga tugang, lugod an maturan niya to sa pagdebosyon ta ki Santa Maria, na siya bilang ina kan kagurangnan, nagpakaina siya para sa tuya gabos. Si Santa Maria, ulikan sa iyang pagkamot sa kagurangnan, namumutan kita gabos. Kaya siya nagiging instrumento ning mga katauhan, ning mga ordinaryong tao, tangani madara an sa indang pagtubod, an sa indang paglaom, asin pagkadebosyon para sa kagurangnan. Kaya nga ni si Santa Maria, kung marumduman ta, an sa iyang pagpipresentar sa mga iba-ibang nasyon, mayong ibang kamaabutan si Santa Maria na madaraan katauhan para sa pagkamot kan sa tuyang kagurangnan. Ninghulita, kita bilang tao may mga kaluyahan. Dadara kita kan temptasyon. Alagad si Santa Maria, di iya na sakupan kan temptasyon. Ninghulita, takot ang temptasyon ki Santa Maria. Kaya nga ni Igwasarong Santo nagsabi, sa pagpapangaji niya to kantara Ave Maria, sa pagbaoy ki Santa Maria, ang temptasyon minarayo sa satuya. Ulit kita nangangaji, asin sa pagpangaji niya to, habu madangog kan temptasyon, ang satuyang pagpangaji para ki Santa Maria. Kaya minarayo ang temptasyon sa tuya, kung kita nagdidebosyon, nagpapangaji kita, kan Ave Maria para ki Santa Maria. Kaya namutan ko mga tugang, ang pagsasanto rosaryo niya to, pangadjion na idinudulot sa tuya kan sa tuyang ina na si Santa Maria. Ang pangadjion ng pagsanto rosaryo, tinatao sa tuya kan sa tuyang ina, tangani sa pagi kan pagsanto rosaryo, ang temptasyon magrayo sa satuya, tanganing kita ilikay sa kauripnan ng kasalan, sa paagi kan pagpapangadjita, pagdidebosyon ta kay Santa Maria. Kaya iunin namutan ko mga tugang, lugod sa satuyang pagpangadji kan San Ave Maria, lugod mamatayan ta. Mayong iba na kundi ang pagkamot ni Santa Maria, iwinawaras ka na to, tangani kita magdanay sa pagsamba sa sayang aki na sa tung kagurangnan, tangani kita padagos masangkupan kan biyaya ning kagurangnan. Ningulita ang biyaya ning mahal na Diyos, iwinawaras ka na to, tangani kita magtalubo sa grasya ning kagurangnan. Kaya yun ang pag nangangadji kita sa kagurangnan, nagsasamba kita sa Diyos, alagad sa mga santo-santa, sa paagikan sa tuyang pagdebosyon. Kaya lugod, day kita maghuna na, ningulita nagpapangadji kita sa mga santo-santa, sinasamba ta sira, debosyon tayan. Kaya kita nangangadji sa mga santo-santa. Alagad, kung kita nangangadji sa satuyang kagurangnan, iyan, nagsasamba kita sa kagurangnan. Ninghulita, ang mga santo-santa, pinagdidebosyonan ta. Alagad sa satuyang Diyos Ama sa langit, sa Diyos Aki, sa Diyos Espiritu, ulita sa tulong persona, sa rosa ng Diyos, kita nagsasamba. Lugod, magtalubo-lugod, ang biyaya ning mahal na Diyos ka na to, asin sa pagkamot ning kagurangnan, magdanay kita sa grasya
kan sa tung kagurangnan. Matindog na po kita sa pagpamibi ning banwaan. Si Jesus sinayumahan kan sayang sadiring banwaan. Sa pagtubod, inako ko siya bilang sa tuyang kagurangnan. Asin para ligtas, asin namimibi kita sa saiyang ngaran. An sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani ang mga namamayo kan simbahan nagtaram, kan tataramo ning Diyos, na may kusog buot asin ini, isabuhay sa daing takot, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani sa paginyato, an kinaaban makasabot, na si Jesucristo iyo an burabot ning tunay na kadunungan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani ang mga magurang na Kristiyano, pakusugon sa pagsunod kay Kristo, andalan katotoan asin buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani ang mga nagihelang ang nasasakitan sa buhay, makamati kan presensya kan Dios sa pamangataman asin pagmakulog kan sa indang mga pamilya, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tangani ang mga paratubod na gadan magkamit kan kaugman kan buhay na daing kasagkoran, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakaman, hulitaday kami makakadulok kay Jesus, kunday mo kami darahon sa iya. Gibuha kaming magkasararo sa iya, tangani kami maging kasaro sa imo, ngunyan asin sagkod paman. Amen. Matukaw pan gabos, asin isusunod ang pagdulot kan mga atang. Kagibo asin kagtao, gabos sa diri mo. Kapinonan, kapanoan, ning mga karahayan na nakamtan. Gabos balaog mo. Ano ikakadulot ko sa pangataman mo, sa buhay na ini dai mabilang ng mga biyaya. Ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Kagibo asin kagtao, gabos ikinaugay mo. Maninigo asin matanos na nanay, asin din sansaen magpasalamat.
sa imo, kami sa imo. Giboasin kag tao, gabo sa diri mo, kapinoan kapanoan ning mga karahayan na nakamtan, gabos balaog mo. Tindog po. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo, sa buhay na ini na imabilang ng mga Magpamibig kamo mga tugang taganin sako asinan sa indong atang maakuman lugot kan sa tong kagurangnan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kamawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibig kami, ako ang mga pamibig kan sa imong banwaan na may mga dulot ning mga sakripisyo. Tangani sa tabang ni Santa Maria, inakan sa imong aki, daing pamibi na masayang, daing hinahagad na day makamtan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin matanos na dapat asin nakakaligtas, na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Asin sarabay na nag-uumaw, magrukyaw asin harubay sa imo, na si Santa Maria, ina ni Berhen, ipinangidam niya ang buktong mong aki, sa lindong kan Espiritu Santo, siringman danay an kamurawayan kan pagkabirhen. Pinalakop niya an sa kinaban, an liwanag na daing kasagkoran. Si Jesucristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya nag-umaw an mga angeles kan sa imong kamahalan. Nagsasamba an mga dominasyones. Nagtatakig an mga protestades, an mga bertudes kan kalangitan, asin ang mga paladan na serapines, sarabay nagsisilibrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na mapasa mo sa inda ang samong mga tingog sa kaugmahan ng mga pag-iriba na nagsasabi. Banal, banal, banal. Sa
sana sakay taasan. Magluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, burabon ning gabos na kabanalan. Kaya ning mga atang namimibig kami, pabanalakan anbon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat. Binakini, asin itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini. Tayni ang sakuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siriman pamanggi, pagkuanya maning kalis, asin giraray nagpasalamat sa imo, itinao sa saya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin mag-inom kayni, tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibunindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, nagurang na, ibig ang pamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag. Sakot na ikaw kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimarak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man kirumduma sa imong pagkairak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay rakik kami gabos, na umimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aking mong si Yesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imong Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon.
Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos nun nakaugalian, nangangas kita magsabi. Amadyamu nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, isirin sa langit. Ansa mong kakano sa araw-aldaw, itaong mo sa nguya-nguya, asin patawagon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin pare kami pagdaraan sa subok, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo an katuninungan, tanganing kaming natabangan kansay mong pagkairak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitan sa imo ang pangalan, asin ang kapangyarihan, siringan ang kamurawayan sa mga Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Ari pagin nga ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Ang Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginawa, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginawa,
Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kaninapan. Awi kami, din katuninong Magluhod po kita. Uya, an Kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan an mga inapod sa pagpamanggi kan Kordero. Kagurangnan, baka kung maninigo, na kamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Uyan na sa mga kamot, nabili pa sa kaipohan, sa irarong ninbuot, karo igwa panintulang, na ipinatoninong, nagsiyasat naghapot, at ika namit bidan, nasapotan ang namatean. Ikapalan kagurangnan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangnan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpusukan sa kaluyahan, mautod sa imong kaotan, tawa ang labos mawara, tawa ang labos magbaya, ang nurog na mahalaga, ika mapasakuyan. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pangahanap na hinihigaw minsan kuyang lukhang puso. Ikapalan kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan kagurangan,
Matindog na po. Mamibig kita. Kagurangnan kaming nagaako kan mga langit noon na sakramento, namimibi sa imong pagkairak. Tanganing nag-ugma sa pagrumdom kay Santa Maria Berhen, sa pag-arog sa Berhen Mansana, magkanigo kaming sangkuban kan misteryo ning pagtubos sa mo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Responsorio. Kagurangnan, mapasaindan kau kapaingaluan na daing kasagkuran sa bangraw ning sa imong liwanag. Ang saindang kalag daraha asin idulot nindo sa kagurangnan. Pagarang ang simbag kagurangnan ligtasan kami. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan sa imong pagkanitawong. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan sa imong pagkamundag. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan pagbunyag sa imo asin sa imong pagayuno. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan mga tinios mo sa krus. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan sa imong pagkagadaan asin paglubong. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan sa imong pagkabuhay liwat. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan sa imong pagsakat sa kamurawayan ning Ama. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan balawg ng Espiritu Santo. Kagurangnan, ligtasan kami. Huli kan sa imong pagbalik giraray na pano ning kamurawayan. Kagurangnan, ligtasan kami. Mamibi kita ning sarong Ama mo para sa katuninungan kan mga kalag sa purgatorio. Ama mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. An sa mong kakaanon sa araw-aldaw, ita mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Mamibi kita, maugayon nama sa imong kamot, idinudulot mi ang kalag ning samuyang mga tugang, bilog ang samuyang pagsarig na sinda, mabubuhay liwat sa uring kaldaw, kay ban gabos na mga nagadan sa grasya asin pagkamot ni Kristo. Nagpapasalamat kami sa imo, huli kang gabos na mga karahayan na itinao mo sa imong mga surugon, mantang nabubuhay pasinda digdi sa ibabaw ng daga. Kagurangnan kay raking akua, ang samong pamibi, nan mga pintuan ng paraiso mabuksan para sa imong mga surugon. Ikinakarangan niya mo ang pagtubod asin paglaom sa imong pagkairak. Sagkod na kami makaayon sa kadayan mo, kay bani sa muyan tugang, sa panahon na daing kasagkuran, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasainda ang kapangaluan na daing kasagkuran. Sa liwanag kan sa imong kamurawayan. Sa ikapat na aldaw ning dominaryo para kay Santa Maria ng Peña, Francia. May rakon na ina nyamong Maria, bito ning kagadanan, bito ning kagdagatan, na siya man sanang nawawara sa maisog na dagat kan kinabanon na pagkabuhay. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, ning may mapakumbaba asin nagsarig sa tabang mo bilang samuyang ina. Iligtas mo kami sa balakid ning mga sugot asin pag-alaman. Nabuot umulang sa samuyang dalan pasiring sa kaligtasan sa langit. Sa tabang mo bilang samuyang ina, makalikay man lugod kami na sa hampas na pinaglalakawan ning samong mga maraot na pag-isip asin pagbuot. Siring sa maliwanag na bituon, tabangi kami na makaigwa ning ilaw sa dalan tanganin day masala sa samuyang paglakaw. Pasiring sa daing kasagkuran sa buhay
na nagahalat sa muya. Tangani man na makamtan niya mo ang kaugmahan na nakakaiba ka sa mga kamamurawayan na mayong kasagkuran. Amen. Sa ikaapat na aldaw kan Divino Rostro, Jesus, hulikan sa imong transfigurasyon, ipinapailing mo ang kamurawayan kan sa imong pagkadiyos, nagbabanaag ang sa imong banal na lawog, na iyo sukat na dahilan kan paglaad, ning pagkamot kan sa imong mga piniling apostoles, ikaan kapanuan, asin kabilugan kan pagpahayag ning mahal na Diyos. Na sa Diyos noon nakamabutan o mabuot na maestro, tukduan sa mo ang dalan pasiring sa Ama, pakahiling sa samo na sa imong kamurawayan, minamabot niya mo, an iwaras mo sa mo, an sa imong kagadan sa nubenang ini, kun iyan para sa imong urog na kamurawayan, asin para man sa kamarahayan ning sa imong kalag. Amen. An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita ning Dios na makakaman sa ngaran ning Ama, asin ning Aki, pati na Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang misa, magdanay lugod kita sa pagkabuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Sumay mga birthday celebrant, digdi natabi ka mo sa inutan. Tangani makaresibi kita kan bendisyon. Uda, ikamay, hindi, masupog siya, dinabit na. Oh. Sa ngalan ng Ama, asin ng Aki, pati na Espiritu Santo. Amen. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na uya sa kinaban, inidulot niya mo ang samong pasalamat, asin pag-umaw para sa imong regalo ning buhay. Inanyugan sa muyang mga pamibi para sa mong mga tugang. Nangunyan, nagsisilibrar kan sa indang kumplianyo, asin magpapasalamat sa regalo ning buhay, asin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa imong presensya, asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyon ni kami, asin pabanala, an sa mong mga tugang. Irayo mo sinda sa tentasyon, sa kailangan, asin sa anuman nakatibaadan. Tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Inainagad mi, uli kay Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday.